Kéné lantang kungusé. Kecunduk malih ring Onéno Kreatif. Ah. Ah. Munting apa téh nah? Pah muncukné puntel. Sané mangkin kacritayang Pan Baluk kalimang kongsér. Jepité bunguté. Ah. Ini secara Kalimang konsér bin mani makejang buluné guntinga. Muncukné ajan puntul guntingné. Pang taén bagus kéto kenehné Pan Baluk. Geliné. Gobo amontoan apané benain tileh. Yén bo selem jak tileh, selem sing idang putih, Pan Baluk. Apa ganteng apa déh? Asak pacul kan. Lah banasé. Yén orang berpikir keras, sing. Adi uban, bek kéné uban ah. Yé, yé. Mabading ada. Lencing apa sik? Kalau putih ngempur, adi sing kena-kena aja mak. Ya mau, ah, bulun cunguh. Antek ke bulun cunguh né lah. Harus bersih, aja Pan Baluk. Kelimang konsér soalnya mani. Jénggot bo. Moné kan bodoh lah san. Ubané sing idang sing ngelahang. Mani kelimang konsér apa jak bagusan dék apa ya kan? Yén bo mabetelan kéné kan keren mani. Jreng. Mabetelan. Halo, mani payu konsér. Payu konsér. Sing bisa buung. Mula ajum Pan Baluk, bongan ya bongan. Sing dingeh. Bas kéto geruman mobil sih sing dingeh Pan Baluk. Sing dingeh apa orang ci? Payu mani konsér. Oh, payu, payu, payu. Oké. Mabalih naké. Oké, oké. Latihan malu, latihan. Mani jeg gerada grutuk pesunnya. Inget anggo masih Pan Baluk latihan yo. Jreng. Jaja uli jaja gina satu satu. Apa artinya Pan Baluk? Beli sangat tresna patu patu. Belandang wadah jeplang beten beten. Sina adi bakat tuang nganten nganten. Oh, gitu, ah. Gerit kang wanganten undang abeli. Mara kulit yang selem. Ngaku kulit yang selem. Cara tai beleh. Dia nyeselnya. Dia ngakena tiangé. Bakat aliang méméh. Colek. Lengis colek. Kesampet bén song harmonikané. Kalau misi ujan raja bén, ya ujan ya panes. Alis lidan saya Pan Baluk. Boya kelimang konsér harus bersih poro. Oh, jadi bersih lu nih, patut mau payas. Wah, gulam guminé. Lén angin barat. Main sedepok apa deh? Oh, kita kada gulam no. Wah, kacau nih. Wah. Ujan bales nih ngidang ya konsér nih kéné yo. Ulian nyambat nang nang Déwa Ratu, nang nang Déwa Ratu, nang nang Déwa Ratu. Ujané kén Pan Baluk, suud mabakti kanti di prapéné. Nak rainan Tumpek Landep, apang mangan makejang. Pan baluk ji, ralat ji. Nggih, jagi kénten. Konser ji, konser. Sing kena mengingetin. Ke konser, ke konser. Nah. Keluas lu, Mok, keluas konser, Mok. Bahagia, Mang. Nggih, Ji, suksma. Pan Baluk liu mendoakan. Niki dekak niki gitar orang senjata. Lumah ada lagi, Tumpek Landep kari kénten mangkin mangda tajam, Ji. Ke kija to Pan Baluk? Keluas, Mok. Mih luung lokasi konser né jeg sejuk. Hei, awan genep misi. Wara mara kén Pan Baluk. Tuh, bungutan né. Sakit kan di kuping. Né ngelah timpali kenceng ané kelajak konser. Jeg lokasi peta ké abo basang sejuk. Jumah ké medar malu limang luas. Apa cai ngalengal? Kéngkén lagu kan disiplin anu. Udah jam anu, jam anu pun ke dini gitu. Nah, kang wah malu anu santai malu rokok kan siap. Sing sedang mengeluh san. Yo, menikmati alam selit kéné. Ya peteng apa depok, Ci? Apa sih depok, Ci, peteng? Ya jadi pemandangan ada depok, Ci. Pokoknya ya nikmati roh duk duk tak. Duk duk tak. Oh. Kan pasang jangan layah. Pasang layah tuh dini omong anu. Ngaman lagi duni lagi. Nah, tenang aja, nyanan besuut, tenang, aman, tenang. Cek versi jumbo mesti kalian ya. Tenang, tenang. Ayo, lu. Apa, Cil? Siap, baru aturan komandan motor, Ci. Yuk, cimper. Biar nung lebih siap, kan. Ci, belah besik, lebih siap. Jang bebek lah, jang. Nah, nah, itu, anu, anu, pasang layah tuh. Anaknya lainnya kelaparan, Ben. Pada layah cepok. Tenang ini, anu, apa, Buden? Kalian ngencah dok ini lagi tuh. Wah, maru ngomong pasang layah, Ci. Ayo, ayo, nikmati nih. Si ngencah, Ci, ada panitia main, no. Ini udah bangun kotak. Ya, abung layah, pasang. Bih, kene sih, no. Ah. Mantap. Keripik kan ya? Terima kasih. Apa deh? Sedang nonton aja kotak. Nah, berpidato ya. Saprin, ini. Yes, ini berpidato. Dan ini digelar untuk kembali melanjutkan perjalanan. Mana apa, Bang? Wah, wah. Mana apa, Bang? Siwa Film Festival yang digelar pertama. Masyarakat yang punya tanah ini. Nah, dan niki ampun Pak Kades. Kami pun tidak tahu tanah ini seperti ini. Luar biasa. Luar biasa, tempat ini tidak kalah dengan objek wisata. Cara speaker basoka jadi geledutan tangkahné Pan Baluk. Buat semua yang hadir pada hari ini dan kita berbahagia dan sebentar lagi bakal dihibur oleh pengisi acara atau band dari teman saya dari Sabodo Nyengir. Untuk teman dari Sabodo Nyengir bisa bertukar dulu. Jadi jago makebengan jadi bol nih Pan Baluk sama tuh Sabodo Nyengir. Ini sangat memberikan bagi saya apresiasi yang luar biasa untuk Bapak Kades yang udah membuat event sekeren ini. Bakal nanti bekerja sama mungkin untuk Kepala Dinas Pariwisata Gianyar, Bali, dan mungkin untuk di Wonderful Indonesia, biar Sidan ditahui oleh banyak orang pada umumnya. Dan sebentar lagi kita banyak mengibarkan beberapa band yang bakal tampil pada malam hari ini. Dari teman-teman saya dari Sabodo Nyengir yang bakal tampil pertama. Terus ada dari Glad Band, terus ada dari Yanket. Dan selanjutnya dari Devrat and Best Friend, terus ada Raka Sidan, ada Romansa Keroncong, pastinya ada Ubud Band, terus ada Ona Dara yang bakal ngisi di DJ terakhir featuring Mister Bygone, The Tail Player and Bartender. Dan di sini saya selaku MC bakal udah tadi nemenin teman-teman, Bapak, Ibu, para undangan yang masih di sini. Mungkin kita di sini sampai jam 12 malam. Dan please welcome Sabodo Nyengir. Tepuk tangan dulu buat Sabodo Nyengir. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng tumpek landep ring umat sedharma sareng sami, mangda sami mangan termasuk niki nggih. Bahasa mangan, sing ada bahasane lenan Pan Baluk. Ring undangan sareng sami matur suksema ring Bapak Kades, sangat salut titiang sampun dikasih tempat yang megah di kawasan Lembah niki, di Sidan Eco Hill. Oke, tepuk tangan pun biar semakin garang niki. Oke, semua. Lagu niki, lagu pertama niki adalah lagu yang Bapak Kades memang menginspirasi, mengasih masukan dan segalanya tentang Sidan nggih. Semangat Sidan desaku, tanah kelahiranku. Sidan ramah tamah, para petani janda riang. Sidan bahagia, alam desa mempesona. Sidan sejahtera, berasmu sungguh nikmat. Anak-anak bermain layang-layang, ada juga yang bermain petak umpet. Anak-anak bermain kelereng, ibu-ibu senam sore bermain TikTok. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Sidan, karena Sidan akan segera maju dengan Ki Sidan Eco Hill-nya. Ini maksudnya. Jaja uli jaja dina, satu-satu, mula beli sanget tresna, patuh-patuh, belanang wadah jemblang, beten-beten, sina adi bakat juang, nganten-nganten. Kang wanganten ngundang abede. Wih, ya mantap. Ukulelene beli kencang, keren. Hai cewek, deje sanget ngewalek. Mara kulit yang selem, cara tai belek, de nyesel nyen, jengah kena tiange, bakat aliang lengis colek. Simpul kinclong, pasti selekak selekek. Cara sesembatan ngandungan tanah tu. Di tembok-tembok. Ayam berkokok, tandanya pagi. Aku bangun langsung ke kamar mandi. Segelas kopi menunggu. Yuk kita ngopi. Sidan nama desaku, mayoritas warganya jadi petani. Pesawahan yang asri ditanam padi. Anak-anak berlari-lari, ada yang terjatuh tertimpa layangan. Maklum, musim liburan. Sidan, Sidan, elokan asri, Desa Sidan, gemericik mata air berbunyi. Desa Sidan, canda tawa ria para petani. berikutnya kita serahkan kepada MC-nya. Niki kurang tepuk tangan ya, tepuk tangan mangga.